Este tiempo de Pasko, esperanza subir número de mga viajeros sa llega na ciudad, en particular na aeropuerto local. A mediante el passenger season na aeropuerto, ta queda también rampante mga chofer de tricycle taman overpricing na pasaje. De más reciente tiene según llaman impound tricycle el personal de Zamboanga International Airport Police. Este después recibir reclamo desde un pasajero que ta cubra este colorum tricycle sobra o overpricing na pasaje. A según con el Station Chief Police Senior Inspector Roderick Francis Salem, el overpricing na pasaje del mga tricycle, el cosa según sila pirmita recibir reclamo desde mga pasajero. Ang advice namin sa kanila, buuhin nila yung maayos ang organization nyo at magkaroon kayo ng kwan sa city government siguro kung mahanapan ng pwesto. Kasi yun ang problema po natin dito is parking. Hindi po natin sila ma-allow dito sa loob kasi kulang po yung parking area po natin. Ta suhiri el Airport Police para reporta insigidas kanila aber puede toma aksyon. Según con Salem, ta sa kaventaha el cuantos chofer man overpricing, siendo apuera lang ta permiti con mga tricycle pipina pasahero. Hindi según capaz el aeropuerto local, manda esta adentro na aeropuerto mga tricycle por causa na falta espacio del parking area. Puera con este, ta queda también rampante el caso onde ta tiene mga unattended baggage o cargamento, onde del sábado ya causa este panic na aeropuerto cuando tiene Kenya deja con un bag na lugar. Tinreat natin sila na yung procedure ng airport na kailangan i-check muna ng K9 na para hindi magkaroon ng hindi actually panic ang mangyayari doon eh. Procedure lang po yun, ma'am, na every unattended baggage ay ganun po ang procedure na kailangan ma-check ng K9. At siguro po, ma'am, pinalalanan din namin ng publiko regarding sa mga unattended baggage na lalong-lalo na yung mga sumusundo na bawal mag-iwan ng gamit na kumbaga lalayo sila sa gamit nila. Ta está según Pirmi alto el alert level del aeropuerto local para darle seguridad con mga quienta sala italiega na ciudad. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.